Nagpaparayray pa sa ospital ang duwang sospek na nabadil kang otoridad matapos na magpurbar namang hold up sa sarong mini grocery store sa barangay Gubat, Daet, Camarines Norte. Pasado alas 6 ning banggi kang Sabado, Disyembre 11. Sigun sa Daet Municipal Police Station, sagin man na mabakal sa nasabing tindanan mga sospek hasta magdeklara ning hold up. An insidente, tulos man na narespondihan kang kapulisan na nakataltag sa lugar. Alagad imbis na magsumitir kan sa indang sa diri sa otoridad, nakipagribayan pa ning putok ang mga sospek na nagresulta kan sa indang pagkakairido. Ang tindera. Oo. Parang inuna nila yung bigasan na pasok ito, nagbigla sila. Ang hindi nila alam na nasunod na sila ng mga operatives natin. Edad 25 sundo 38 anyos ang mga sospek, asin anas residente kang Sitio Pantay, Dalig, Teresa, Rizal. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang sarong kalibre 22 na badil na kargado ning 5 bala, kutsilyo, 2 motorsiklo asin helmet. Abutan ng mga tropa natin, nahuli yung yung tinamaan. Yung isang yung isang driver, yun yung nang nakatakas dapat. So nakuha siya kinabukasan na ng madaling araw alas 4 ng madaling araw. Dalang mga gamit kasi nag-check out na siya, papalis na sana mga tarakas. So naabutan ng tropa natin kaya nahuli na sila lahat. Pigtutubudan man na saro ang grupo sa mga nasa likod kang huroldapan asin pagpapalakop ning pekeng kwarta sa nasabing banwaan. Urog pa ang harani na ang Pasko. Kaya ina-advise namin lahat ng mga establishmento dito sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Daet na maging mapanakyag sa mga pera na nare-receive nila kasi baka isa to sa mga peke na kumalat na. Sa pagsuysoy kay kang otoridad, napag-araman man na nagbayad ng pekeng kwarta kantidad 10,000 pesos ang mga sospek sa pigdagusan na sarong hotel sa banwaan kang Labo parehong banwaan. Apwera sa duwang lugadan, arestado man ang duwang pag-iriba kaini na nasa kustodiya na kang Daet Municipal Police Station asin anas na ampang sa patong-patong na kaso. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal